Azul, bɣiɣ kan ad wen-id-sekneɣ yiwet lḥaǧa, anda tella l'arnaque d tameqqrant i iḍerrun dakini ɣur-neɣ di ssuq, dakini i Tizi Wezzu. Akka tettwalim, yella yiwen yeznuzuy zeɛma burxis, d acu rrxa, hata d acu i d-ttawi. Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10. 10 tbakurin, ula d yiwet ur tewwi ara, neɣ d tujjixin, ddant-d rebɛa. Akka d-tettwalim. I tzemreḍ ad tent-teččeḍ. Tiyiḍ akkit d aderreḥ, d aderreḥ, d lexdeɛ, d lexdeɛ. Amek ara yerbeḥ yiwen am wakini ad yenwu ad yexdeɛ s 25 000 i lkilu? 25 wakini akkit, c'est à jeter pratiquement. Hata d acu i d-yeddan cwiya acceptable. Voilà, bɣiɣ ad teẓrem, issinet anda ara d-taɣem. Ad d-taɣem s leɣli.